hokosia ʻa e uike haʻamo, ko e uike tōtaʻu, fakaheka ʻa e haʻa Kalisitiane. Fiefia lahi he efiafi ko eni. Ke fakamālōʻia ʻa e meʻaʻofa. Hangē ko e tāpuaki ke ʻoku hounga ʻi he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa. Ne fakaʻinasi ʻaki ʻe he finemotuʻa taʻeʻiloange ʻa e ngāue mahuʻinga ʻo e moʻunga Heamoni. Fiefia foki ke fakafetaʻi, ke fakamālō atu kiate kimoutolu siasi ʻi he talitali lelei ʻa e finemotuʻa ni ʻi he hila talitali, pea mo e luilui kelesi, tau tangi ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fakafetaʻi ai hoku laumālie ki he ʻOtua, ʻi heʻeku kau he lau, ke u lau he kau ʻi he ʻaho ki he uike mahuʻinga. ʻOku ou tuʻu foki ʻo fehuʻia, pe ko hai kita ke fatongia, ʻa e fatongia mahuʻinga ʻo e moʻunga Heamoni he efiafi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he tangata, ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua kitautolu he efiafi ko eni. Ka ʻoku ou lau monū pea u lau tāpuaki he koloa kuo fakaʻinasi ʻaki au e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono hoa ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kakai ʻo e siasi. Pea pehē foki ʻa e kaveinga kuo ʻomi ʻe he siasi ke tāpuni pea silaʻi ʻaki ʻa e uike mahuʻinga ni, ʻo pehē hono fakalea: Ke tau momoi mo tukupā ʻetau ngaahi moʻui ki he ʻOtua, ko hono tofiʻa kitautolu. Ke toe fakafoʻou ʻetau fuakava, fetauhiʻaki, māʻoniʻoni kiate ia. Pea ke tuʻuloa ʻetau tukufakaholo ko e ʻOtua mo tona tofiʻa. ʻOku huluhulu mo e lēsoni ʻo e kaveinga ni pea mei he 119 ʻo e ngaahi Saame, pea ko e veesi 106, pea mo e 142 ʻo e veesi. 106 ʻo e veesi: Kuo u fuakava, pea kuo u loto pau ke u tauhi ʻa e konisitūtone māʻoniʻoni ʻaʻau. Veesi 142: Ko hoʻo māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni taʻengata. Pea ko hoʻo lao, pea ko hoʻo lao, ko e moʻoni ʻatā. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ka ke kamata ʻaki ʻetau lotu mo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he fakaʻosinga ʻo e uike mamafa ʻoku tau fonongaʻi. Ko hono 234 ʻo e himi. 234, kātaki pea mo ia. Hiva ki he ʻOtua, ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ki he ʻOtua. mau tupu ʻi he tui, pea mo e ʻofa, pea mau māʻoniʻoni ʻi he ʻAfiona. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi. Hangē ha louʻakau ʻi māmani. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko koe pē homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi fonua, fānau ʻa māmani. ʻIo, talu pē mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē taha ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko Sihova Sitikeni, ka ko homau māʻoniʻoniʻanga. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku pelutui kiate koe ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻI he efiafi ni kuo mau fakatahataha mai ki he fangataha ke fai homau fatongia totonu ki he ʻAfiona. Ka ʻoku mau tō makeʻe ʻi he takafalu ʻo e ʻAfiona, ʻo hanga e fata fakamatelie ʻo kimautolu ki he kelekele ni. Kae hanga hake ʻa e mata homau laumālie ki he ʻAfiona ke fai ha fakakaukau. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ʻi he houa ko eni ʻOtua, ke mau vete atu ki he ʻAfiona ʻa ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻIkai te mau faʻa fakamatala ʻemau ngaahi tuʻutuʻunga angahala. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ne tokaimaʻananga ʻa e meʻa ni. Mau tuʻu ʻo sio pea mau vakai ki he kuohili ʻo ʻemau moʻui. Tā naʻa mau kalusefai ʻa e ʻAlo ʻa hoʻo ʻAfio. Mau lea ʻi he efiafi ko eni ʻOtua. Fakamolemole ʻalā ʻa e ʻAfiona ʻi he fakamolemoleʻi ange kimautolu. Fakamolemoleʻi ange ʻa ʻemau angahala kuo fai. Ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. He kuo mau fakamonūʻia kinautolu. Mau hanga kiate koe ʻOtua koeʻuhi ko e kau matāpule ʻo e kakumaʻa ʻa Haʻatau Fonua. Poupou kuo fai ʻi he siasi ʻe ʻOtua, ʻoku mau lotu pea kole ki hoʻo ʻAfio ke tokoni mai ʻAfiona, tāpuaki pea fakamonūʻia. Mau lotu atu ʻOtua koeʻuhi ko e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili. Mau hanga atu kiate koe ʻEiki, ke ʻafio mai ho tamaioʻeiki ʻa e tauhi ʻo e potungāue tapu ʻa e ʻAfiona. Ke fakaivia mai ʻe he ʻAfiona ʻa ho tamaioʻeiki, koeʻuhi ko e fatongia mamafa kuo hilifaki kiate ia. Ko e pani ʻa e ʻAfiona. Pea ke kei fakaivia ia mo ʻomi ha sino moʻui lelei, ha mālohi kiate ia, koeʻuhi kae lava ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē mo e vīsone kuo ʻomi fakaʻinasi ʻaki ia. Tāpuaki ia kae ʻumaʻā hono fale, pea ke fakamonūʻia kinautolu. Mau lotu atu ʻOtua koeʻuhi ko e ongo setuata kuo pole ʻi he taʻu ko eni kae ʻumaʻā honau ongo fāmili. ʻAfioʻi ʻe ʻOtua ko e uma ʻo e tangata, ko e uma ʻoku vaivai. Ka ʻoku mau lotu pea kole ki he ʻAfiona ke faitokonia mai kinautolu e siʻi ongo fāmili ko eni kuo pole he taʻu ko eni ke fataki ʻa e ngāue ʻa e siasi. Mau lotu pea ke tāpuaki mai kinautolu ke fakamonūʻia. Mau hanga ki hoʻo ʻAfio ʻa e ongo kaungāngāue, kau malanga, ʻa e kau akonaki. Mau lotu pea kole ki hoʻo ʻAfio ke tokoni mai ʻAfiona. Kae tāpuekina mai kinautolu ke fakamonūʻia ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻa e ngaahi lakanga kuo nau ui, kuo nau maʻu ʻi he ui ʻe he ʻAfiona, ke nau talaki mo poupou ki he tangataʻeiki faifekau. Mau lotu atu ʻOtua, kae tāpuekina ke fakamonūʻia kinautolu. ʻEiki, ʻa e talavou mo e finemui, ke ʻafio mai kiate kinautolu ko e ngaahi vaʻe hala fononga, ʻoku nau fononga ʻi he ngaahi vaʻe hala faingataʻa. Ka ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke hifo pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻo ke tataki kinautolu, fakaulo ʻa e maama kiate kinautolu. Koeʻuhi ko e ngaahi ko kinautolu ʻa ia nau kei ako, pehē kiate kinautolu ʻoku nau ngāue ke kau ʻa e ʻAfiona taki muʻa he hala fononga ʻo e vaʻe hala faingataʻa ʻoku nau pou ai. ʻEiki, tāpuekina kinautolu, fakamonūʻia siʻemau fānau ʻa e tofiʻa naʻe foaki ʻe he ʻAfiona ke tauhi. ʻEiki, mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, tokoni mai neongo ʻe ʻOtua, ke ke ʻafioʻi mai e hako tupu ʻo e siasi. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e hakau ia ʻe loloto. ʻOku mau ʻilo fakapapau ko kinautolu ʻa e fonua mo e kahaʻu ʻo e siasi. ʻEiki, hanga ʻo fofonga mai kiate kinautolu, tāpuekina ke fakamonūʻia. ʻOku mau lotu atu ʻOtua koeʻuhi ko siʻi kau toka vaivai ʻo e siasi ʻoku nau tākoto pē mei ʻAfina. Mau lotu ʻOtua ke aʻu atu ai nima lelei ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngaahi ko kinautolu ʻoku nau tākoto he moenga ʻo e mamahi. Pea pehē kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ʻa e moʻui kakato. ʻEiki, ko ʻemau lotu, tāpuaki ke fakamonūʻia. Mau lotu atu ʻOtua, ʻi he faifekau ako ʻe kae ʻumaʻā hono fāmili. Mo e ui mo e pole ʻoku fai ʻi he taʻu foʻou ko eni. Kau ai e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuekina ke fakamonūʻia. Mau hanga atu ʻOtua, ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ho lotu, ʻa e moʻunga ko Heamoni. Mau lotu atu, ʻoku ʻa e ʻAfiona e meʻa kotoa pē. pea mo e tō taʻu 15. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua, ke hangē ko e fakalea ʻo e kaveinga ʻo e efiafi ni, ke mau momoi atu kimautolu. Pea tukupā ʻemau moʻui. He ko e tofiʻa kimautolu ʻa e ʻAfiona. Neongo pē ʻemau vaivai, pea neongo pē ʻemau ʻalu ʻo foki, ka ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e kakai kimautolu ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke hangē ko e fofonga mai kiate kimautolu. Ke fakafoʻou ʻemau ngaahi fuakava ne fai ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, mau ʻilo fakapapau ʻa e māʻoniʻoni ʻa e fuakava naʻe fai. Ke tauhi ʻa e konisitūtone mo e lao ʻa e ʻAfiona ke māʻoniʻoni. ʻO hangē ko e tala ʻa e folofola. ʻEiki, mau hanga kiate koe, fakanofonofo kimautolu ʻaki ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Kaeʻumaʻā hono kaveinga kuo ʻomi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e uike mahuʻinga ni. Mau lotu ʻe ʻOtua, tāpuaki mai ke fakamonūʻia ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e Siasi ko Moʻungahea ʻi he efiafi ni. ʻUmaʻā ke fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻi he ngaahi loto fale ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, ke momoi ʻenau moʻui, ke tukupā atu ʻa ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e konisitūtone ʻa e ʻAfiona, ko hono tofiʻa kimautolu. Ko ia ʻEiki, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, hifo pē muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻi he tapa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. ʻOku mau fiefia pē ʻEiki ke foaki pea mo hapai hake kimautolu ʻa e kakai ʻo e Siasi. ʻO momoi atu mo e ngaahi kaveinga naʻe kamata mai ʻaki ʻa ʻemau uike mahuʻinga ni pea mei he taulanga ʻuluaki ʻi he Mōsese ʻo aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e uike Haʻamoni. Mau ʻilo fakapapau ʻoku talamai ke mau tānaki, ke mau teuteu, ke mau tokonaki ʻa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē, ke mau heka fakataha mo e ʻEiki. Pea mau ʻilo ko e ʻEiki pē ʻa e ʻAfiona ʻoku kapiteni pea mo pailate heʻemau moʻui pea mo e folau ʻoku mau fai. Neongo kuo mau ʻi loto vaka ʻe ʻOtua, ʻamanaki ke tukuange atu e vaka ʻi ʻōseni ke fai e folau. Ka mau lotu ʻe ʻOtua, ʻaloʻofa pē muʻa ʻa e ʻAfiona ʻo fai folau mo taki pē ʻa e ʻAfiona. Kapiteni he folau ʻoku mau fai. He ko e fononga lōloa, ko e fononga ʻoku mau fai, ko e fononga ʻa e kakai. ʻE ʻAfiona, ʻEiki, mau ʻalu atu, tali ʻa e lotu mo e pō ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ni. ʻEiki, mau hanga atu, momoi kotoa pē kimautolu ʻi he ʻAfio, pea ke meʻangāueʻaki kimautolu ʻi he toʻe ni kaeʻumaʻā e kahaʻu. Ko e kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. tukuloa, kae pehē ʻa e tala tukufakaholo, ko e ʻOtua mo tena tofiʻa. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi ho lotolotonga. Tapu ki he poto tapu. Tapu ki he fānau, tonga, fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Tapu atu kia matāpule, kia matāpule mo ha tau fonua. Atu e fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu foki ki he faifekau ako, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakatapu atu ki he ongo setuata, kae ʻumaʻā honau fāmili. Pea pehē ki he fakatapu ki he ongo kaungāngāue, kau malanga, kau akonaki, talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau he efiafi ni. ʻOku ʻoatu e fakatapu ki he kau ʻaʻahi. ʻOku tau kaungā kau mo kimoutolu ʻi he fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa ʻi maʻa. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ha fiefia ʻi he fakaʻosinga ʻo e uike Haʻamo, pea mo e uike Tōtaʻu, ko tau fononga mai. ʻOku ou laveʻi, pea ʻoku mou meaʻi, ko e taha e kaveinga kisikisimuʻa kuo ʻomi ʻe he Siasi ke fai hono tāpuni pea mo silaʻi atu ʻa e uike mahuʻinga ni. Pea ʻi heʻeku vakai ki he kaveinga pea mo hono koloa folofola, ko e kaveinga angamaheni pē pea mo kitautolu. Ka ʻi he tala kuo fai ʻi he efiafi ni, kuo fakaeʻeʻa ʻe he Saame ki ʻIsileli, koeʻuhi ko e konisitūtone kuo ʻomi ke fai hono fuakava, ke fai hono toe fakafoʻou ʻa ʻetau fuakava pea mo e ʻEiki. Ko ia ʻoku tau tuʻu ai he houa ko eni, ʻoku ou tuʻu ai he houa ko eni, ke fakamanatu atu kiate kimoutolu ʻa e kaveinga mahuʻinga, kae ʻumaʻā hono koloa folofola. Ko e tā silisili eni kuo ʻomi ʻe he Saame ʻo e efiafi ni, ko ha mataʻikoloa mahuʻinga naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ke fai hono tataki atu ʻa haʻa ʻIsileli. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku toe ʻomi ʻe he Saame ni ʻa e mahuʻinga faufau ʻa e konisitūtone. ʻOku ne toe fakamanatu mai pea mo e lao. Ko ia ai naʻe lao, naʻe ʻalu ai ʻa Mōsese ki Sainai ke ʻomi e tohi lao, koeʻuhi ko e kāinga ʻIsileli, ke fai ʻaki hono tataki mo hono fakanofonofo kinautolu ke nau ʻilo ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fai māʻoniʻoni. ʻOku pehē ʻa e fakaʻamu ia ʻo e Saame ʻo e efiafi ni kiate kitautolu. He anga ʻetau fetauhiʻaki hotau vā fakakaungā fononga, kae ʻumaʻā hotau vā mo hotau ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ia ke fai ʻi he māʻoniʻoni, pea mo haohaoa, pea mo maʻa. Ko e fakaʻamu ia ʻo e kaveinga, pea mo e koloa folofola ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi ko e fakaʻosinga eni, pea ʻoku fiemaʻu ko e ngaahi fāmili, mo e ngaahi loto fale ʻo e Siasi, ke tau moʻui ke toe fakafoʻou, koeʻuhi ko e taʻu foʻou ʻoku tau fononga ai. Ke fakafoʻou ʻetau fuakava pea mo e ʻOtua, ke tau tauhi e ngaahi lao, ke tauhi veesi ʻe ua ʻomi ko eni he Saame 110, ke tau fuakava, ke tau loto pau, ke tauhi ʻa e konisitūtone māʻoniʻoni. Pea ko hoʻo māʻoniʻoni, pea mo e, ko e māʻoniʻoni taʻengata, pea ko hoʻo lao ko e moʻoni ʻatā. Ko e lau ia ʻa e folofola. Pea ko tautolu, ʻa e kāinga tui mo e kāinga lotu ʻa e ʻEiki, ke tau fai ha tukupā. Tau feinga neongo ʻetau vaivai, neongo ʻetau tō mo humu. Ka ʻoku hanga he Saame ʻo e efiafi ni fakatokanga mai kiate kitautolu ngaahi fāmili. Koeʻuhi ko kitautolu ko e ngaahi tofiʻa ia ʻo e ʻOtua. Hangē ko ʻetau tā tukufakaholo ʻi he taki ʻetau manatu ʻi he fehuʻi ko ē ʻa e kakai ʻi he Tupou ʻUluaki. Kuo ʻosi ʻa e tau? Naʻe tali ʻe he tama, ʻikai, toe tuku fonua. Ko e ʻOtua mo tonu hoku tofiʻa. Pea ngata ai, ʻio, kuo maama atu. Ko ia ia ʻa e siasi. Talanoa fakatuʻa. Ka ko e ako ia kiate kitautolu ʻoku ʻomi ʻi heʻetau tukufakaholo. Pea ke kei Tonga ai pea Tonga tuputupu. Ko e tupu ia mei fē? Mei he Tama Tuʻi ʻUluaki. Ko ia ia naʻa ne hanga folofola mai ko ē ʻi he ʻosi ʻa e tau, kuo tuku ai pē ʻa e fonua, ʻa e kakai, kitautolu kotoa ki he ʻOtua, ko e tofiʻa ia ʻo e ʻOtua kitautolu. Pea ko ia fakamanatu ʻoku fai ʻi he efiafi ni kiate kitautolu siasi. Ko u laveʻi ʻoku ʻi ai pē hotau niʻihi ʻoku fai atu pē ʻa e kiʻi tauhi vā, taimi nounou, kuo feluteni, kuo movete, kuo māvahevahe. Ka ko e fakaʻamu pē mo e uki, kuo ʻomi ko ē ʻe he efiafi ni ʻi he folofola. Fai ʻaki ʻa e māʻoniʻoni, ke tau ʻiloʻi, ko ʻetau fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, pea mo e fekau mahuʻinga ʻo e efiafi ni hangē ko e tohi lao ko ē naʻe ʻomi ʻe Mōsese ko ē mei Sainai ki he kakai ʻIsileli. Hangē ko e tala, ko e ngaahi siueli kotoa pē ʻoku ʻi ai hono faʻoʻanga. Pea ko e kato kotoa pē ʻoku ʻi ai hono koloa mahuʻinga ʻoku faʻo ʻi hono kato. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ha feituʻu ʻoku tala mai ko e meʻa ʻoku fakapulipuli, ʻoku pelepelengesi he ʻoku mahuʻinga. Ka ko e loto ʻo kitaua Tonga, ʻo kitaua Kalisitiane, ʻe faʻo mai ʻa e konisitūtone māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Ko ia ai, akonaki, pea mo e tūhulu kuo ʻomi, ko e kāpasa, ko e pūʻanga ki he ngāue ʻoku tau fai ʻi he maama ʻoku tau fononga ai. Neongo e fele mo fafo ʻa e ngaahi faingataʻa kae ʻumaʻā e ngaahi kole kehekehe ʻo e hala fononga mo e moʻui ʻoku tau fononga ai. Ka ʻi heʻetau manatu ki he kaveinga kuo ʻomi ke fai hono fakaʻosi ʻaki ʻetau uike lotu mahuʻinga ni. ʻIo, ke toe fakafoʻou, pea tukupā ʻeta moʻui, pea momoi ʻeta fānau, hota fāmili, ʻo tuku ki he ʻOtua, he ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa hotau tofiʻa. Ko e talamonū, pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu, hangē ko e talamonū kuo ʻomi pea mei he hoku hoa, pea mei Haʻapai, neongo ʻoku nau teu lahi ki he konifelenisi ki he talitali mo e fakamanatu ʻo e taʻu 50 ʻo e Kolosi Fakahā Misipeli. Ka ʻoku ʻi ai ʻenau ʻofa mo ʻenau talamonū mai ʻa kimoutolu ko e niʻihi ko eni. Tau kaungā kau fakataha ʻi hono leleakiʻi, mo hono tupuakiʻi, mo hono ngāue, mo hono malangaʻaki ʻa ʻene folofola ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fononga ʻoku tau ʻi ai, pe ko e hā e feituʻu te ta ʻi ai. Manatu ko e Tonga kitaua. Manatu ko ʻeta tupu fakaholo ko Sīsū, ke ta hanga ʻo fakaeʻa ʻi māmani ko kitautolu ko e tofiʻa ia ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e folofola, ko e himi te tau toe hiva ai, ko hono 538. 538, ka tapa mo e meʻa te tau hiva. ʻEiki, ʻoku ke ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIo. Ka nau ka tangi. Hangē tofu ko e makua ka kole fānau ki he faʻē. ʻIo. Pehē pē ho faʻahi, homau masiva. Mau tatau ia mei he taulanga hono 10. Mau tatalo atu ʻi hono ʻaho mai. Taimi ni mau ʻi vaka kotoa. ʻAfiona ko e ʻEiki vaka poto. He ko e vaka lahi ʻoku tofa vaha ia. Pea ko hono kau peau la. Pea ka hua liliu ke tafoe. Pea ʻoku tūkua e vaka ʻi angahala. ʻO ka ʻoku ne fakakaukau ke vaʻi vaka. ʻI he vaka ʻoku kapiteni ai. ʻAho ni mau māfana lahi. ʻI he taimi ni kuo mau tatau atu. ʻI he uike ni. Kae fai atu ʻa e fononga. ʻE moʻoni pē. Sihova, ko homau takimuʻa. Kapiteni he fononga. Ko ia pē ʻa e ʻOtua, ko ia pē ʻa mautolu he ʻaho. Ko ia pē ʻa e ʻOtua ʻoku ke ʻEiki vaka he fononga. Ko ia pē ʻa e ʻOtua ʻoku ke talitali mai. Ke noʻo ʻa e maea ʻo homau vaka ni. Ki ha ʻaho pehē ni ʻi he taʻu hanga mai. Moʻoni ʻa e lotu. Ko e fononga ni, ko e fononga lōloa. Kae ʻaonga poto. Tangata. Moʻoni pē talanoa e punake. Sīsū, kovi homau vaka. Folau ki he fonua na. Fakatokoni mai ko ha taha. ʻO koe. Leʻo e lelei ʻemau feohi, meʻa ai pē. Nau lau tokoni. ʻA kātoa faingataʻa. ʻO ai ofi. ʻO koe. ʻOku nau takitaha kavenga. Takitaha faingataʻa. ʻO koe pē te ke ʻi ai ʻi ala. ʻO koe. Ko koe pē lōloa ai homau hama. Ko koe pē ʻo mahae mau la. Ko koe ai pē naʻa langa vaka. Ko koe. Ko koe te mau falala ai he ʻaho. Ko koe tau leʻo ʻi he pō. Ko koe ʻi he poupou mo e tapu. Ko koe. Ko ai mo koe ʻi he fusi taula. Ko ai mo koe ʻo ka pou fonua. Ke laolao pea mo e taufa. Ko koe. Kau mo. Tofa atu ʻa e hala fononga. ʻA mau muimui. Ka mau mau eni ʻo taki lotu mo e mānava kotoa. Māvae folofola mo e Laumālie. Pea ke ka mau vaka pea slide tāpuni e uike. Tō tahi. ʻAfe ʻo ne fai mai mo e ʻamoni, feʻiloaki mo e fāmili. Ko e koloa eni ʻa e siasi. Mau anga pē, mau feohi, mau talitali. Mau faifekau, mau nau ngaahi fāmili ʻoku afe mai. Tuku mau tāpuaki mo mau koloa. Mau lau monū ai. Tāpuaki ʻa e mau sipanitia, ʻoku ʻi ai e siasi, fānau. Tau fononga ai pē mo e ʻAfiona. Mo ua taki e fononga. ʻO lotu mo kole ai pē mo fā ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa mo. ʻEmeni. Ko e himi te tau hila tuku ai. Siʻi fānau, mataʻu, mataʻu ka mo mea ki te. Tau ō atu ki tai, tau fakamanatua. kimautolu kotoa pē ia, kae ke taʻengata. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kau ako. Tapu kia Maʻa Vaivai, Maʻa Toniuta, kau matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata, ʻa mai siasi. Tapu ki he puke faingamālie ko eni, ʻe fakahoko atu ai ʻetau ngaahi fanongonongo. Ua ki he fanongonongo, ʻikai ʻoku fakafofonga atu e tangataʻeiki faifekau, faifekau ako, sētuata mo e siasi. Tui ko e koloa mo e tāpuaki. Kuo liliu e moʻunga Heamoni he efiafi ni, ʻo vete ʻaki e mā ʻo e fakaʻosi. Ka folau e vaka ʻa e siasi. ʻOku vete mālie, ʻoku faingofua e folau, kuo mau tāʻimālie e siasi folau, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki e siasi. ʻI he efiafi ni, ʻoku tuʻu ko eni, ʻo folau e vaka ʻo moʻunga Heamoni. Fakautuutu kuo fai, fakamāʻopoʻopo, ʻa e uike tapu, ʻa e uike lotu ni, ʻa e lava, ʻo mau sio atu, ko e lava ʻoku mau fai ki ai. ʻOku fakamālō lahi atu, ʻi he lotu, ʻa mono teu, ʻa e mālō ʻa e feitaulalo, ʻa e tai, ʻa e tangi ʻoku fai atu. ʻA e tai faifekau, ʻa e tono hoa, ʻo e fakataimi ai. Tau ko ia pē, ʻa e anga pē ia, ʻa e tau ko e vā, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e Siasi Uēsiliana ʻoku mau kau ki ai he fonua ni, ʻa e Uēsiliana ʻo Aotearoa. Ko ia fakamālō, mau talamonū kiate koe, kau ngaahi hoa ki Haʻapai, ʻi he taimi kehe ni ai, tauange ke mau ki taimi kehe. ʻE, ko e talaloto ko e fai, tauange ke taʻu ʻe fā, mo e kolo. ʻOku ou tui, fanongo ki he akonaki, ʻoku fai, ʻoku mau, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻaonga ʻo fai kolo. Ko e tuku ai ki mau kai sini ai, ko e taʻu. Ko e kolo, lea kata. Ko ia, mau fakamālō, mau fakalahi atu, ko e ʻetau fanongonongo, tau malanga Sāpate, ko e tāpui ai mo ʻetau kau maʻu lakanga, kole atu. Ko koe pē naʻe fili, mei he Ward 10, ʻo aʻu ki he hā pē ʻa e fatongia ʻa e siasi. Meʻa mai ke hangē ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, ke hanga ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo momoi koe, ke ngaohi koe ke ke pā, ko e ʻuhi ko e fatongia ko e fili koe ki ai ʻa e siasi. ʻIkai ngata ai, lava he momoi mo e tukupā ko ia ʻo akoʻi koe, ke hoko atu e fatongia ke aʻu ʻi Tīsema. Ko e fakamanatu ʻo Tonga pē ʻetau folau, ʻoku ke hoko koe ki tahi ki he ʻakau kae tuku e vaka. Ko ia ʻoku pale kakau, naʻe ke hoko ki tahi. Hono ua ʻoku kole mai ʻa e, ʻoku tau sākalamēniti ai, pea tāpui mo e sākalamēniti Sāpate. Kole mai ʻetau pule hiva foʻou, tau kamata ʻo hiva foʻou. Taimi 7, ange 6 mai kau ifi, ʻe nau teuteu ai ʻetau fatongia ki he sākalamēniti. 7, ʻoku tau ako hiva, teuteu ʻetau fatongia, ʻi heʻetau malanga ko ia ʻi he ʻaho Sāpate. Ko koe ʻoku ke faingamālie. Pe ʻoku ke faingamālie pe ʻikai. Ka ʻoku lava ke tuku atu ʻo kiʻi moʻua ko ia. Fakamolemole atu. Meʻa mai ʻi heʻetau hiva. Ko e fai hiva, ko e pule hiva, ko e hiva, ko e te ʻaki. Break. ʻOsi pē ʻetau ui ʻo tuʻu e ʻaho ni. Kamata leva. ʻOku e malanga. ʻOku ou kole atu, mou meʻa mai kimoutolu ko ena ʻoku mou kei loto, hoko atu, mo kimoutolu ʻoku loto ke fakafoki. Meʻa mai pē ki heni ʻo lea ʻi he ʻao ʻo e siasi. Ko e feilaulau, ʻoku ou loto ke hoko atu pē. ʻOku ou loto ke foki atu feilaulau. ʻOku ʻi he toe e kakai, nau nofo ʻo fakaongoongo ke fakafoki mai kae hako ʻa e feilaulau ko ē. Ke tau ngaahi fanongonongo ʻi he Sāpate. Ke tau fanongonongo fakaʻosi. Ko e feilaulau ko ia ʻa e ʻaho ni, naʻe ʻosi fanga mokopuna ʻo Silia pea mo Fanaua. Naʻe ʻosi ʻave pē ia. Ko e efiafi ni ia, ko e fakaafe. Ko e fakaafe kiate kitautolu, fakataha mo e failotu, ke tau holo ki Kapati pē, ʻo naʻa mou fakakaukau ke ʻalu mamafa. Ki Kapati pē, fakataha mo ia, mo ʻetau kiʻi koniseti ko ē naʻe fai atu ai e fakatangi ʻi he fili ʻa e lotu. Ka ʻoku ou manatuʻi ko e koniseti, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke tauʻolunga e ʻatā. Fiemaʻu ke tauʻolunga, ia, hangē ko e lau ʻa e mātuʻa punake, tau hiva pē mo haka. Mo haka, ko e ʻai mālie, ko e toʻo hake sēniti, ko e tokoni, ko e feinga, ko e fakakātoa, ko e fakalahi atu. Ko e fakamālō lahi atu, ʻaupito, ʻaupito. Ko e kātaki pē ki loloa ka te fakamālō atu ke. Ko e, ʻi he masio, ʻoku ou ʻilo lelei, talu pē mei Mōnite, mei Tokolahi, mei Pongipongi, ʻo aʻu mai ki he ʻaho, fakamālō atu. Mou lava mai, tau ngāue, tau tahi. Kae ko ia pē, mai ʻa e fakamālō ki he kau failotu. Ia Meleane ʻo aʻu mai eni kia Lipani. Mālō hono teu, mālō e lotua, tau ngāue, tau aʻu mai eni ki he kopi, ʻo folau ʻo tau vaka. Ko e ʻoku ʻikai ke poto tatau, tui leva meʻa tatau. Ia naʻa ke tafia, ʻe toe fakahela e ʻaho. Ko e fakakātoa, ʻo meʻa mo e ʻEiki, ʻo pātu mo mai mo. Kau mo e lotu, mo e mui, mo e siasi, meʻa ko e pē ko, ko e hoko atu tau. Yeah.